Tá struchtúr ollmhór chu an airde gCearnóg Ollscoil na Gaillimhe an deireadh seachtaine seoir bhile áirde tharraingt ar Lorg Carbóin tá muid ídiú go laethúil. Tispáanta sé mar chuid go achtas na Ollscoile a bheith neodrach ó híomh carbóine faoin mblion fiche tríocha. Is onainn an cúb seo agus tonna amháin díoxid charbón agus is onainn sin agus passionéir amháin I gCearnóg as éireann go nuamhrach. Leis an tuspáanta seo, tá Ollscoil ag ar áirde tharraingt ar a mhaith chaunda agus tára díriú isteach ar spruch gníomhú ar son na hÉaráide. Imlíana de anab na gríaltan san na hÉireann muide an Ollscoil seo mar champagne SDG. So imlíana tá muid ag díriú ard ar na SDG-ana. Sin iad na sprucanna forbartha inmúnaithe atá leici síos ag na náisiún aontaithe. Na mór aibanna, na mór ábhar sin a go gahamúid duling lecló. Má hastíonn muid stocha an dana chéimhnú agus an suchaí a héimhnú agus is noch a leanúntaráig sa chothú ar bhealach tá níos inmúnaithe. So is féidir na SDG ar fád a eáil taobh-hirdín tá 7 ann agus a meas na 7 sin tá gníomhú ar son na hÉaráide. Tá brúid teachtar a réaltas níos mó dhéana maidir le sprucanna a bhaint amach. Thug cárta timpachta na hÉireann cástalí an seachtain seo I gcuine an réaltas mar dhealar hep ar a blean gníomhaíochtaí ar son na hÉaráide. Ní haspáin an plán seo chunas a leidó ar réaltas astaithe. Thug leanaí na Portingéile cá spreagúil eile I gcuine trochtó tír ar an na measc. Deir siad go bhfuil na réaltas ag sárú a gcearta daoine de bhar na naspacaníomh ar cheisna airthúil éaráide. I mo chuid taide, branim ar chunas is féidir an dlí úsáid I gcuine corpádaí chun stoppach ar le na nastaithe agus chur orthú íoc as an éaráid a scuis siad. Tá Ollscoil ag ar an bobbal gealtain is carbón I híniú agus béisiad leis an aisiúla sinna úsáid mar chud go tinál a bheits acab a chéad bliain eile le moltaí a bháilú anas gur féidir leis an Ollscoil a bheith neodrach ó híomh carbónte faoin mblion fiche tríocha. Sin a dtíneach den nóch TG Cahas I ngáile.